Sebelezothutho eMpuma Koloni lithi seliqulela ligangatha ukumelana nomthamo wezithuthi zabantu ababuyela emakhaya ngelixesha leholide zehlobo. Kuphehlelelwe uqala kweholide zehlobo kuhola wendlela N6 ngakuKomani nalapha intatheli yethu Abongile Yantyisi bambele bucala umphathiswa weziwetikana Gxothiwe yadlana indlebe kunye naye. Sibulise kuni e-studio kunye nakubabukeli emakhaya sizanqo kuhola ndlela N6 kuKomani nalapho amagosa ezendlela athe bhazalala eqhuba amaphulo okhuseleka ezindleleni ecam kwam naye ungumphathiswa wezothutho apha ephondweni umama weziwetikana Gxothiwe. MEC ngabe niliqule naligangatha njengoba sonele kwintsuku zeziyungoma? Umsebenzi besikade siwenza apha enyakeni usinika ithemba lokuba sikulungele ukusebenzisana nabantu ukubafundisa kuba siyenengqiniseko yoba xa sibafundisa besendleleni kungakho utshintsho obelikhona. Ndingathi ke ngoko amaqumrhu ethu ezomthetho, amapolisi, traffic officers nazo zonke i-government departments zisabele kweli khwelo no-road safety education uba masihlale nabahambi ngeemoto nabakhweli ezindleleni sibanika umyalezo uba mabafike bephila. Engaba amagosa onele apha ezindleleni mama ngakumbi kwezi ndawo zithanda ukuvama ingozi kuzo? Silisebe zonke indawo ezivama ingozi sinamagosa azawuba khona, amanye azawuba kwi-24 hours, amanye azawuba visible ehamba ukwenzela uba abe ayakwazi ukubonakala. But zonke indlela zethu ingakumbi N2, N6, R61 zindlela esiqinisekileyo ngazo into kokuba amagosa ethu kufuneke ebonakele kuzo.